Tē aroha nui te nūnaʻa nō Matuita. Tē aroha nui te nūnaʻa nō Tuamotu. Tē aroha nui te nūnaʻa nō Niʻa Mataʻi nei. Tē aroha nui te nūnaʻa nō Raro Mataʻi. Tē aroha nui te nūnaʻa nō Tuhaʻa Pae. Tē aroha nui te nūnaʻa nō Maʻareva. Teie ʻāmuitahiraʻa o te niu papa māʻohi i mua iā ʻoe te nūnaʻa, tē hinaʻaro ra e faʻanaho i tāna faʻanahoraʻa e tāna arataʻiraʻa. ʻOia ora tātou nūnaʻa māʻohi, teie nei poʻipoʻi ʻāpī tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou. E teie faʻanahoraʻa tā mātou e faʻanaho nei, nō roto mai ia te niu papa māʻohi. Nā roto i terā e ono tuhaʻa poro o te fenua, mai Nuʻuhiva e tae roa atu i Rikitea, te fenua Maʻareva. Teie rā te mea, nō mātou ia te hanga tangata nō te Tuamotu, Tuamotu. E te parau ia nō te tokotoko. Teie tā mātou faʻanahoraʻa, i roto i teie faʻanahoraʻa te niu papa māʻohi, te tauturuhanga ia te nūnaʻa. E mea rahi te hanga nūnaʻa e māuiui nei i roto i tā rātou faʻanahoraʻa. Nō te mea, te parau nō te maki o te tangata, te parau nō te hanga tangata e reko noa nei te reko, e tāora parau i te tahi e te tahi, e te parau nō te fenua, e tae noa atu i te hanga kōnao e vai nei i roto i tō tātou nei fenua. Te reira te hanga mea tā mātou e rave nei nō te faʻatītīʻaifarohanga, te hanga vāhi e nehenehe e faʻatītīʻaifaro. E roto i te parau o te maki o te tangata, mea rahi tumu parau nehenehe e reko, nō te mea, te tangata i te mea ʻōna e reko ai te reko e tupu. Tā mātou ia ʻohipa nō te ravehanga i te tāmarūhanga i te ʻohipa, i te kiritihanga i te hanga reko, tei rekohia e te tangata. E tāku ia tuhaʻa e rave nei, nā roto i te hanga mana o te tupuna o tei hōroʻa mai, ʻahia matahiti teie nei. Teie te mea, ʻua tae mātou i te hōʻē ʻōtiʻa pāpū maitaʻi, nō te faʻaarahanga i te nūnaʻa taʻatoʻa, Pōrīnetia, te Tuamotu, te Nuʻuhiva, te Maʻareva, Raro Mataʻi. Tē faʻatupu nei mātou te hōʻē ʻōroʻa. Tā mātou e manaʻo ra i te mahana mātāmua nō Tetepa, e te 2 nō Tetepa. E tā mātou ia ʻohipa e rave nei. Faʻaorahanga i te hanga tangata o tei tāorahia i te hanga reko huru teiahariʻi. Rā, tā mātou teie ʻōpuahanga. E ʻia kite mai te nūnaʻa māʻohi ē, teie mātou. Teie mātou nō te kimihanga i te rāveʻa e tātara i te hanga ʻohipa e fifi nei. Pae au nō te ʻutuāfare. Pae au nō te hanga fētiʻi. E pae au atoʻa nō runga i te marae. Te marae, tō ʻoe ia pū fenua. E tē reko ra te hanga rūʻau, e marae tō ʻoe, e fenua tō ʻoe, e vai tō ʻoe, e reko tā ʻoe. Tā mātou ia ʻohipa e rave nei, nō reira, tē ani nei mātou, te hanga tangata, haere mai i teie faʻafārereihanga e tupu i te mahana mātāmua nō Tetepa, e te 2 nō Tetepa. Tā mātou ia ʻohipa e rave nei, nō reira, māuruuru maitaʻi i te fāriʻihanga mai. Māuruuru i te Atua, māuruuru i te hanga tupuna, māuruuru i te hanga taura. Kia ora ia ʻoe e te nūnaʻa māʻohi, e te nūnaʻa Tuamotu mā. Kia ora i roto i te hohonu o te Vārua o te Atua, kia ora i roto i te hohonu o te maitaʻi e te hanahana o tō tātou Atua, ʻoia hoʻi, te mau atua atoʻa o te mau motu e rave rahi. Mai iā ʻoe te nūnaʻa tokotoko, mai iā ʻoe te nūnaʻa Nuʻuhiva, mai iā ʻoe te nūnaʻa Tuhaʻa Pae mā, mai iā ʻoe te nūnaʻa Huahine mā, e tē vai atu ra, e ʻati noa atu nā poro e toru o Tuamotu mā, e tae noa atu i te fenua ʻati, faʻaʻati ra ia tātou i teie nei moana hiva nō tātou. Teie mātou, te niu papa māʻohi, ʻo tē hinaʻaro e ʻāfaʻi mai ia ʻoutou te mau tāpaʻo e rave rahi, ei faʻaoraraʻa i tō tātou nūnaʻa, tei roto i te hepohepo, tei roto i te veve, tei roto i te ʻati, tei roto i te faʻaruʻeraʻa i tōna ra, tāna ra mau poʻipoʻi e rave rahi, ʻoia hoʻi, tōna mau vauvau o tōna ra fenua. Nō reira, Tē faʻaara atu nei mātou iā ʻoutou, e te nūnaʻa Māʻohi, teie ā mātou, te niu pāpā Māʻohi, ʻo tē poroʻi nei i te taʻatoʻa ra o te taʻata o te hinaʻaro i te māramarama nō niʻa iho i tōna oraraʻa i te fenua nei, nō Tahiti rānei, nō te mau motu atu ānei, ʻaore rā nō te fenua tokotoko, ʻoia hoʻi te Paʻumotu ānei. Nō reira teie mātou, hinaʻaro ʻoutou, ʻo koutou pāʻatoʻa, hinaʻaro ʻoutou ʻia māramarama ʻoutou i niʻa iho i tā koutou hanga faufaʻa e vai ra. ʻOia hoʻi, te faufaʻa hōhonu roa tā tātou i kore i haʻapaʻo, maori rā, te genealogy o te nūnaʻa Māʻohi. Te vāhi hōhonu mau, ʻoia hoʻi, te pāpāraʻa i tō ʻoe mau hui ariʻi. ʻA tahi, te piti, ʻo te pāpāraʻa o tō ʻoe mau atua. I paraparau noa na tō tātou mau tupuna i te reira tau, ʻaita rā tō tātou nūnaʻa Māʻohi i haʻapaʻo i te reira. E teie mahana tē haʻapaʻo nei tātou teie pāpāraʻa ʻo tei rave noa hia e te popaʻā. Ei raveraveraʻa nā rātou, ei ʻimiraʻa faufaʻa nā rātou, ei faʻaoraraʻa iā rātou, iā ʻoe. Nō reira e teie nūnaʻa, ʻa haere mai, haere mai, ʻia haʻamāramaramahia ʻoutou i roto i terā mau faʻanahoraʻa hōhonu. ʻOia hoʻi, ʻia ʻite te taʻatoʻa ra o te taʻata, te ʻohipa te tokotoko e rave nei, i te pae Tuamotu atoʻa, e i te pae Nuʻuhiva, i te pae Raromataʻi, Niʻamataʻi, e tē vai atu ra. Nō reira teie mātou, te nūnaʻa e arataʻi nei te parau nō te niu pāpā Māʻohi, nō te faʻaoraraʻa iā ʻoe, iāʻu, iā tātou pauroa, i roto i teie moana hiva. Nō reira, ʻia mana ʻoe, e mana ia mātou. ʻAita ʻoe e mana, ʻaita mātou e mana. Tei iā ʻoe te ora, tei iā mātou te ora, tei iā tātou pauroa te ora, nō teie fenua tā tātou e here nei. Māuruuru. E kura ora tātou tō te ao Māʻohi. Tē hinaʻaro ra e faʻaʻite atu iā ʻoutou, nā roto i te tāʻatiraʻa niu pāpā Māʻohi, te parau nō te fenua. Te mau fifi e fārerei nei i roto i te mau ʻōpū, mau fatu fenua. E reo teie tāʻu hinaʻaro e tāparu i te hau fenua. Nō te faʻaʻiteraʻa i te hau fenua, e te mau fifi e tupu nei i roto i te ao Māʻohi nei, i roto nā tuhaʻa e hitu o tō tātou mau tuhaʻa. Te mea tāʻu hinaʻaro e tāparu i te hau fenua, te aniraʻa iā rātou, teie mau fifi tā mātou e fārerei nei, te parau ānei nō te parau o te tuatāpaparaʻa, tō mātou mau tuatāpaparaʻa, tō mātou mau tupuna. E te parau nō te haʻamonoraʻa i tō mātou mau tupuna. E riro mātou e fatu i tō mātou mau fenua. Mea rahi te mau mea e faʻatāfifi i te Māʻohi i roto i tōna oraraʻa, te parau nō te fenua. I te matahiti 1856, ʻua tōmitehia te fenua e te hau farāni. E mai te reira matahiti, e tae mai teie nei, 2023, tei roto noa ra te tahi mau Māʻohi i te fifi, ʻaita rātou i faʻaea i tō rātou mau fenua. Te reira te mea tāʻu e piʻi ra i te hau fenua ē, ʻaita ānei e nehenehe e tātara te fifi o te mau tuhaʻa tāʻatoʻa o te ao Māʻohi. Nō te mea, mea rahi te fifi, ʻo vau nei, e haere vau i ʻō i te mea i te DAAF. Taiʻo noa vau i te matahiti 86 e tae mai teie nei. ʻAita tō mātou mau fenua i roaʻa, e aha te tumu, mea moni roa te mau pāpie e haere nei, e tātara. Te reira te mau mea tāʻu hinaʻaro e ani, ʻua ʻite paha te hau fenua i terā mau fifi, nō te mea, ʻaita tō tātou mana, ʻua ʻite hoʻi tātou. Tae noa atu te mau fifi i roto i te mau ʻōpū fētiʻi, te tamaʻiraʻa te tahi, te tahi, te mārōraʻa. E ʻere te fifi e nō ʻō mai, nō roto roa mai te mau faʻanahoraʻa a te ture farāni. Nō reira, tē piʻi ra vau i te nūnaʻa, haere mai, haere mai, ʻāmui mai i roto i te faʻanahoraʻa a te Niu Papa Māʻohi. Nō te faʻaʻiteraʻa i tō ʻoutou parau, e ʻitehia mai e tātou e nūnaʻa. Te reira noa, e hanahana tātou i raro i te faʻanahoraʻa o te hau nui, o te rahu nui, te atua Tangaroa Tahitomu. ʻUa haʻamauhia ʻo te Niu Papa Māʻohi i te matahiti 1992 ra. Te fā o te arataʻiraʻa a te Niu Papa Māʻohi, maori rā te tuatāpaparaʻa i te parau nō te paparaʻa o te parau nō te marae. E tae noa atu i tō tātou paparaʻa. Pūʻe i tua i te parau o te paparaʻa moʻa o te nūnaʻa Māʻohi. Te fā ia a te Niu Papa Māʻohi e arataʻi, i roto i tāna arataʻiraʻa. ʻUa heheu ʻōna i te mau arataʻiraʻa atoʻa i te parau te iho tumu, nā tuhaʻa e ono o tō tātou fenua, ʻo Māʻohi nui. I roto i terā heheuraʻa tā te Niu Papa Māʻohi, ʻua fā mai te tahi mau arataʻiraʻa, i roto i nā tuhaʻa e ono o tō tātou fenua. E parau au i te parau nō te nūnaʻa nō Matuita. Tei te heheuraʻa, ʻua fā mai te tahi arataʻiraʻa nō roto mai terā nūnaʻa o Matuita e parauhia ʻōna, Pāʻioʻio. ʻIa haere tātou i te pae ʻau o te nūnaʻa nō Tuamotu, ʻua fā mai te heheuraʻa te niu papa māʻohi nei terā tumu parau ē, te tokotoko. I roto i teie nūnaʻa o Niʻa Mataʻi, ʻua fā mai te tumu parau rahi ē, te parau ia nō te hōhō. I roto i te nūnaʻa o Raro Mataʻi, ʻua fā mai te tuatāpaparaʻa e te heheuraʻa te niu papa māʻohi i terā parau ē, te ʻōʻō. Tae noa atu i teie nūnaʻa nō Tuhaʻa Pae, ʻua fā mai terā faʻanahoraʻa a te mau tupuna ē, hogo gāgā. Tē toe ra i teie mahana i roto i te parau o te tuatāpaparaʻa te niu papa māʻohi, teie nūnaʻa nō Maʻareva. ʻIa ʻitehia tāna faʻanahoraʻa e tāna arataʻiraʻa, mei tupuna mai. Nō reira, i teie mahana, tē haʻamāuruuru nei te niu papa māʻohi i teie mau tiʻa nō te pae o Tuamotu mā, i roto i te tahi arataʻiraʻa, ʻo rātou e piʻi ra i te nūnaʻa ē, haere mai e fārerei, haere mai e rapaʻau ia tātou, i te mau fifi o tā tātou e ora ra i te mau mahana atoʻa i te parau nō te fenua, te parau nō te arataʻiraʻa a teie hau nō rāpae mai, i te arataʻiraʻa i tā rātou paparaʻa piʻo o tei haʻamauhia i roto i tō tātou fenua. Nō reira e te nūnaʻa, haere mai i roto i teie mau mahana i mua nei, i roto i te piʻiraʻa te niu papa māʻohi, te mahana mātāmua nō Tetepa, e te 2 nō Tetepa, tātou e fārerei ai. Māuruuru i te faʻaroʻoraʻa mai.